Une conscience d'exister se révèle peu à peu comme une évidence, alors que son attention se concentre sur ses pas et que sa respiration se fait haletante. Il ne s'agit plus d'exister pour agir, pour atteindre des buts, pour prouver sa puissance, mais d'être, tout simplement, créature infime et solitaire, grain de poussière dans l'univers, et cependant unique partie du tout. Pas à pas, elle réinvestit son corps et se réapproprie son âme. Le vide de ses pensées la ramène à l'essentiel. L'esprit foudroyé se meut dans la dureté mouvante des murs blancs. Protégé du monde des hyènes hurlantes, il s'invente un ailleurs respirable, une parcelle de vie où semer des possibles. Il devient un feu follet vertigineux où la raison vacille, une étoile froissée qui danse dans le vent. Tu es mon pouce, ma tétée, mes éclats volés, mes brisures, ma mauve solitude, l'envers des manches inondées, mes griffes et graffes dénudées, tremblante incertitude, ma poésie. Une torche à la main, le vent rallume ses fagots, désempierre les murailles. Les traces se précisent, dépoussiérées. Sur la page blanche, la mer rassemble ses moutons. Je serai berger. Je passe. Dans mon jardin, près de la mer, j'empile les enjambements souples, les battements de cœur de mes paysages intérieurs. Je déborde à la marge. Peut-on me laisser seule avec des allumettes? Graver le regard de légende au seuil de la bouche décalquée. Quand il fait noir dans la tête, les mains de blé endorment l'enfant, échappé de la maison perdue dans la bouche de l'ogre. Regard de tournesol, bambin des champs oubliés dans la tête folle. La page t'appelle et tu ne lui appartiens pas. Par-dessus mon épaule, la nuit se penche sur la page. Y jette une lumière d'astre mort, où le temps tombe comme un fruit trop mûr. Au dehors, il y a le vent qui souffle sur le monde, et la pluie tatouée d'éclairs qui se mêle au vin noir du fleuve. Voilà comment j'ai peint des mots sur leur maison, en trempant mon pinceau dans les gobelets de la vie d'amis ou gens de rencontre, en écoutant la couleur de leurs histoires, peindre le crayonné de mon papier, en récoltant 2 phrases de celui-ci, une soirée de celui-là, 2 bouts de conversation sur la nappe en papier du repas de midi, ou simplement en le regardant vivre. Il est midi d'avril, la cour floribond le printemps. Au soleil, la maison jaune safran est à glycine mauve. Dehors, les hirondelles sifflent le temps des cerises. Mon fils dort, je ne peux pas parler trop fort. Je voulais juste dire au monde entier que ce matin j'étais heureux et que j'en profite. Le monde entier s'en fout, mais je voulais quand même lui dire. Plis volubile dans les volutes d'un tourbillon d'air, l'imperceptible agitation entre les feuilles mortes en vrac, la clarté des brouillards crépusculaires. Si et seulement si, les nuées orageuses étreignant le présent laineux des pas solitaires, l'amour étriqué dans le diptyque de vie et de mort océanique. Alors, j'ai reçu un temps, l'esprit se remplit de l'inépuisable. Emporté par le vent, une bulle de savon oscille, puis le monde éclate. À la télé,
le monde s'ennuie avec fracas. La petite fille avait des ailes, mais la femme, elle, avait des lèvres qui embrassaient le ciel. On dirait que ce jour en appelle à un autre, mais s'en tient à son insuffisance fastueuse, ignorant et perdu, le regard qui l'habite de même. Mésange lue, précise dans les branches, vélocité des angles que le vol pointille, le chant s'égosille par aiguillés, large d'autant les retraits. Partir d'ici n'est pas souffrance, quand tout fut donné, pour mieux revenir à ce qui toujours me retient. Ici, chaque matin, une route et un horizon calme comme un écrin, dans la caresse des jardins paradis.